Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na māmā, māuruuru tō tāua fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, tē ʻite ra tāua i teie tuiʻa nei. ʻO ʻoe te taʻata e haere pupu i terā mau iʻa? E terā, e terā ʻoe i te ʻohipa. Mea ʻupeʻa terā ʻo rā mea pupu? Pupu. E nā ʻoe haere hapu? Nā niʻa noa e te vaʻa hōʻē, ʻaita nā vaʻa taiʻa. Ā, mea pinepine ʻoe i te rave i terā ʻohipa, mea maoro ʻoe i te raveraʻa i terā ʻohipa? Ā, matahiti 14 atu matahiti. 14 ra atu e matahiti, haʻamata ʻoe te haere tautai mai terā? Ā, e tae noa mai teie nei. E tā ʻoe mau ʻimiʻimiraʻa, mau mahana atoʻa? ʻAra. ʻEre tāpati noa haʻavai mai ʻoe, te hepetoma atoʻa haʻavai atoʻa mai ʻoe? E jeudi noa haere taiʻa, nō vendredi, ʻa vaiiho. E te weekend. ʻO vai ai, mea pinepine, ā. E aha te tahi poroʻi ra ʻoe, i te pae mau taureʻareʻa nā mai ʻōna e rātou iā ʻoe, te pae ʻohipa? E, ne pourrais pas dormir. E teie nei parau ʻaita e ʻohipa? Ā, e teie nei parau, il faut, mea e pārahi, il faut mea e mai te ʻohipa. E aha te tahi poroʻi ra nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e pārahi ra i ʻō nei huahine nei? ʻAita, ā, māuruuru pauroa nō te huiraʻatira, tē haʻaitoito ra pauroa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.